Сайыҥҥыбыт иккис ыйыгар үктэннибит, от ыйыгар. Онон от ыйын саҕаланыытыгар толоруллар сиэр-туом, өй-санаа туһунан кэпсэтиибитин эмиэ салгыы барабыт. Дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит Аан Алахчыҥҥа туһуламмыт алгыс буолар. От ыйа иччилээх олох ыйа. Бу ыйга иччилээх олох дьылҕанын тутуһабыт. Аан Алахчын иччилээх олоххо кэби, куту-сүрү олордор кэмэ үүннэ. Онон дьэ алгыспытын саҕалаан ааҕабыт. Дьээ бу алака-чалака, айыы суолунан айгылаах олох үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Айхал, айхал, айхал. Дьээ, алам-чалам, буор иччитэ Аан Алахчын хотун ийэм үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, истэ эһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, доо майхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Дьэ, Намыл күөгэл хатыҥ нуоҕай Аан Алахчын хотун ийэм Айыы суолугар алгыһынан хайыһан Айыы дьүһүлкэбин кэттэ. Иэхэй, чуохай, нарын наскыл Үтүө бити билгэлэннэ, байдам олоҕу билгэлэннэ, иэхэй-чуохай, нарын наскыл. Таҥха таҥхаланна, дьылҕа дьылҕаланна, иэхэй-чуохай, нарын наскыл. Ыйаах ыйаахтанна, оҥоһуу оҥоһууланна, иэхэй-чуохай, нарын наскыл. Төрөл төлкө төргүүлэннэ, иэхэй-чуохай, нарын наскыл. Дьэ, Намыл күөгэл хатыҥ нуоҕай Аан Алахчын хотун ийэм Айыы суолугар алгыһынан хайыһан Айыы дьүһүл кутун кууста, Иэхэй-чуохай нарын наскыл. Дьэ, Намыл күөгэл хатыҥ нуоҕай Аан Алахчын хотун ийэм Айыы суолугар алгыһынан хайыһан Айыы дьүһүл сүрүн сүһүннэ, Иэхэй-чуохай нарын наскыл. Дьэ, Намыл күөгэл хатыҥ нуоҕай Аан Алахчын хотун ийэм Айыы суолугар алгыһынан хайыспыккар мааны ааккар махтаат, албан ааккар айынаат, дом. Күндү оҕолор, бүгүҥҥү сиэрбит-туоммут манан бүтэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри.